Malene Larsen, maanna 62-inik ukioqartoq, Sisimiuni nipilersornermi ilinniarfimmi Serravimmi nalinginnaanngitsumik sungiusarpoq. Eqqornerusumik oqaatigalugu anersaartortarnini timimilu aalassarissuunissaa nukittorsarniarlugit sungiusarpoq. Sunalu pissutigalugu nipilersornermik ilinniarfimmi nukittorsarnersoq uterfigissavarput. Malene ukiorpassuarni peqqissuulluni inuusimavoq timersortarluni peqqissuunissaq anguniarlugu susassaqartitsinernut peqataaniartarluni pinngortitamilu angalaartarluni. Siullermik timersortorujussuusarnikuuvoq meeraallunga inuusuttuaraallunga. Taava qitorniornermi kingorna pisuttuarneq asimiinneq qaqqasiortarneq tamakkua ingerlanikuuarput ungasissummik pisuttuarsinnaaneq. Taakku ajunngillat. Tamakku pileruttormata peqqissuuneq, maaji peqqissuunissaa arpatsitsisarluni assigiinngitsut tamakkua. Taava paniga kajaalluni oqarfigigaminga arpaqatiginiannga imaattoq pisunniarnerit eqaalliartuaarniassaaq. Aamma, qanormaa, timigissarnerussagatit taava paasivarput misilikkaluarpara kisianni arpassinnaanngilanga qanorluunniit piumagaluaruma sunaaffa uumatera ajorsimasoq nalugatsigu taamani. Allorialaarlungalu anernerulluta illunga. Så åbner du lige op alt, hvad du kan. 2013-imi imaat napparsimasarnera akulikillimmata suligaluarlunga napparsimasarlunga pigama. Taava akulikippallaalermata ippigusuttarlunga assigiinngitsutigut nalullugu uumatera taamaattoq. Uumatip tungaanut imatut soorlu tassanngaanneernissaa naatsorsuutiginngingaarukku timi allatut qasuariarami naakkut soorlu. Taamatut. Qasusarnerit. Peqqiilliortaleraluttuinnarami nakorsiarpoq misissorluarniarlugulu 2015-imi Rigshospitalimi misissortilluni. Taava tassani paasivara sususimasunga. Sunaaffa uummalluttuusunga taavalu hjerteklappera ajoquteqartoq. Taavalu taassuma kingorna iisartakkanik imaattoq nukkassarpaat. Rigshospitalimiinneq kingorna aamma pitsanngorartartut alloriarpunga. Taassuma kingorna taava sanngiilleqqillunga. Taava tassani siggukka taakkua malunnarsisarami tungujortittaramik. Taava anernera allanngorluni taava alloriartarnera annikilleqqittarluni ilisarnarseqqittoorami taamani. Taava taakkua kisitsisit assigiinngitsuupput, tillernerit annerpaaffii eqqaamanngilaq qanoq iliornersoq kisianni taamanikkut procentit 30-miittoq taava eqqaamannginnersuunngikkukkit taamaakkunarpoq. Misissortereerluni kingusinnerusukkut Malene nukkassartalerpoq allat aamma uummatimikkut qaratsamikkulluunniit nappaateqalersimasut peqatigalugit iluaqutigisarlugulu. Ja, det har du her. Ja. Altså, husk den der. Hvilken? Tagiartusartut marluk. Taakani nukkassarnissaq neqerooruteqarlutik pigamik tassunga ilannguppakka uummalluttunut. Taava hallimi nukkassarneri ingerlattalernikuuagut taamani 2016 kingorna 17-imi. Imaat, sapaatip akunnera pingasoriarluta hallimiittarpugut. Imaat, uummalluttup peqatigisarpakka tappikani kisianni aamma milikartornikuusut aamma tappikaniippoq allanullu timikkut napparsimasut hallimeeqatigisarpugut tassa sapaatip akunnera pingasoriarluta. Nukkassariarluta. Iluaqutigisorujussuusarpakka. Tassa nukkakkiartortarpunga kisianni piffissap ilaa peqartarpoq soorlu massakkut piffissap kingullermi immaqa sapaatip akunnera marluk missaani aalajaatsumik tappikaniinngilanga qasusarnermik. Timera malinnaaffigisarniarnera taanna pingaarnerpaajusarami. Taava qasuerlunga tappikunngartaraluarpunga taarserlunga kisianni pineq tamaasa tappikunngartarneq namminerlu akilerlugu taakkua 30 kroner, 40 kroner missaani, 40 kroner missaaniittut amerlasoorujussuupput massakkut sulinneq ajorama. Taava 2017-imi imaattoq Brugsen arpatseqqaarami imaattoq peqataaqqaarpunga. Uffa uummatiga ajorlunga kisianni nukkassimavunga taamatut arpaqataasinnaanngorlunga. Taava uummatit nakorsaa Maaniittoq taamani aperigami nå. Pisunerit qanoq ippa, alloriarnerit quleriarlutit alloriarsinnaavit angerpara. Taamaaliorami annertusiartorpoq taava naggataatigut aperigaminga 100 meter pisussinnaavara taava oqarfigaakku. Tusaalaassuat aatsaaqqissaaq Brugsenip arpartitsigami 3,5 kilometer arpaqataavunga taava issiavimminngaanniit tammikkami Tunumut. Taava tupannermik. Sunaaffa taamaalissimasumik. Taamaassinnaassunga paasiga. Tupakkami assa. Tassa taanna siumut ingerlalerpunga. Taava tassa taassuma kingorna taava illuatungaani mumikkami. Imaat uummallu tuunera ersarissiartuinnarami. Er du klar på at gå en gang til på de der periodetrin? Ja. Nå, ja, den der, ja. Peqqiilliortaleqqikkami misissorneqaqqippoq 2020-milu uummatimigut suliaritittussanngorluni. Ukiut tamaasa malinnaaffigisaraminga. Taava paasivara piffissanngorsimasoq taamatut suliaritinnissaq. Ammarlunga suliaritippunga. Kisianni taava taamani suliaritikkama nakorsaat perinikuugakku taava soorsiusinnerusukkut suliaritissimanngilanga. Taava akigami soorlu 2015-imi siullermi Rigshospitalimiikkama taava oqarami imaat piffissanngorpoq aatsaat tassani taava maajimi suliaritinnissara 2020-mi. Taassuma kingorna angerlaqqinninni isertagaqartorunnaarpunga, aggustip missaani maajimi suliaritikkama. Taava qaammatit marluk isertagaqartunngivippunga. Taava allamik, qanoq. Sunaaffa timera suli ajoquteqartoq. Imaattoq. Qaratsakkut novembarimi suliaritippunga 2020-mi. Aamma pikkunaqisut tassa Rigshospitalet aamma tassani uteqqippunga. Qaratsamigut suliaritinnini anigorluaraluarlugu kingusinnerusukkut milikartoorpoq. 2022 januaarimi napparsimmavimmi uninngallunga imaattoq. Milikartoornikuuvunga Qaratsanni aamma tassani. Milikartoorneq kingorna timi aalatinnissaa illugiisillugit Qaratsanni saamiata tungaa sunniuteqarnikuuvoq. Taava taamaasilluni sanngiittutut ippami. Malina ukiorpassuarni ilinniartitsisuusimavoq peqqiunnaarnermili kingorna siusinaartumik suliunnaartariaqalerluni. Ukiut 27. Ukiut 27-minngortunga taava sulivunga. Nuannarisorujussuuara aamma taanna. Nuannarinikuuqaara ila ila. Det gør du ikke. Tjenestemandinikuugama taava uteqartippaat svagelighedspension. Taakku taanna pigivara. Tassa sulisinnaanngilanga. Nu gør du. Yes. Peqqissiartortarlungalu peqqiilliortarlunga pisarpunga. Så skal du op til den blå. Uummatimini ajoquteqalernini kingornalu qaratsamigut milikartoornini timimigut sanngiillissutigigamigit Malinap uniinnarfigerusussimanngilai. Anersaartorniartarnini ilungersunarisaramiuk oqalunniarnerminullu akornutigisarlugu qanoq iliorluni anernini sungiusarnerusalersinnaanerlugu eqqarsaatigisarsimavaa serravillu saaffigigamiuk tassani misileraataalluni sungiusartarnissaminut periarfissinneqarsimavoq sapaatip akunneranut ataasiarluni tassunngartarluni. At man ikke står og bliver Erinarsorneq nipimilu atornissaa Christoffimut sungiusartarlugit. Mariamiikkaangamilu aalassarissuseq sungiusartarlugu saniatigullu aamma anersaartorneq sungiusartarlugu. Nammineq eqqarsarnikuuvunga illoqarfitsinnimi taava suna imaat sumi suliluunniit sunatooruna ujartorlara imaluunniit qanoq iliorlanga nammineq iliuuseqarlunga. Taava eqqarsarpunga, erinarsoraangama imaluunniit tussiaraangama naalagiarlunga soorlu imaluunniit raatiukkut naalagiarlunga. Taava nipera qamaniittarami aamma oqalunniarnermi qamaniittarnikuugami milikartoornermi kingorna. Ja. Og sørg for, at der er luft nok hele vejen, ikke også? Så, et, fire. Taava eqqarsarpunga immaqa seerravit misilittuugukku tappikani ima apeqqutigalugu, imaluunniit isumasioqatigalugu taakku oqarfigalugu imatut inisseqavunga, anernera niperalu imminut soorlu ataqatigiittutut innginnamik oqaluppallaaleraangama, sanngiillisarpunga, pisukkaangama sanngiillisarpunga. Kisianni uummatera taassuma suliassarnerup kingorna ajunngilaq. Taavalu aamma qaatsiarneq taanna suliassarnerup kingorna aamma ajunngilaq. Taava milikartoornerup kingorna taamaalinnikuuvunga nassuiaallugit. Altså, hun er kommet på eget initiativ og har spurgt, om det var muligt at få noget. Egentlig så var hendes eget forslag var at få solosangsundervisning, fordi hun havde problemer med sin vejrtrækning. Nammineq iliuuseqarluni takkuppoq, aperalunilu qanoq iliorsinnaanersugut. Namminerlu siunnersuutigaa kisimi erinarsortinneqartarsinnaanerluni anersaartorniarnini ajornartorsiutigisaramiuk. Taava oqarfigigamiuk Maria ilinniartitaq tappikani oqarami: Aatsaaqqissaaq taakkua pillugit atuarnikuuakka. Allaanngilaq soorlu tappikani saaffiginninniinni. Taava ilisimasai soorlu peqatigiittutut ileqami. Jeg havde lige læst noget om folk med hjerneskade, så jeg tænkte, at hun nok også havde udfordringer i forhold til sin motorik. Og det viste sig at være rigtigt. Tamatuma nalaani atuaqqammerpakka qaratsakkut akornusersimasunut tunngasut eqqarsarlungalu aalassarissutsimigut ilungersunartitaqartassasoq taamaassimavorlumi. Så jeg foreslog, at hun både fik solosangsundervisning og noget motorisk træning. Jeg tænker, at vi kan starte med Innartaananaga. Ja. Siunnersuutigaaralu kisimiilluni erinarsortinneqartarsinnaasoq saniatigullu aalassarissusermut anersaartornissamullu sungiusartarsinnaasoq. Taava neqeroorfigivaanga misiliutitut tappikaniittalissasunga sungiusarlugu anersaartorniarnera soorlu nipisiorneq, erinarsorneq, taavalu aamma ukua talerpiillu saamillu ataqatigiinniarsarillugit. Jeg har rigtig meget trukket på min erfaring i forhold til mit arbejde med handicappede børn. Jeg har samarbejdet med fysioterapeuter før og har haft en idé om, hvad hun måske har haft brug for. Meeqqat innarluuteqartut sullitarigallaraakkit misilittagarisimasakka ilisimalersimasakkalu atorluartorujussuuakka. Fysioterapeutit siornatigut suleqatigisarnikuuakka isumassaqartissoraaralu suna Malinap pisariaqartinneraa. Men så hun har helt sikkert været prøvekanin, hvilket jeg også gjorde hende klart fra starten af. Men hun var meget villig til at være med i et forsøg, kan man sige. Og så har vi egentlig bare sådan fundet ud af det sammen. Kisianni misileraataasutut oqaatigineqarsinnaavoq tamannalu aallaqqaataaniit erseqqissumik Malinamut oqaatigaara. Kisianni misilittaavigineqarluni peqataanissani pimooruttorujussuugamiuk immitsinnut nassaarisutut inissiinnarsimavugut. Vi startede med at snakke om, hvad hun selv følte, hun havde brug for, hvilke nogle udfordringer hun havde, og så testede jeg hende lidt i forhold til hendes grovmotorik, og hvad hun kunne, og hvad hun ikke kunne. Og de første par gange var jeg sådan nærmest bange for, at hun faldt om hele tiden, fordi hun hele tiden blev svimmel. Men vi lærte hinanden at kende lidt bedre efterhånden. Aallarniutigalugu eqqartorparput suna pisariaqartinneraa suullu ilungersunarsinnaasorissanerai aalassarissusialu misilittarpara paasiniarlugu susinnaanersoq imaluunniit susinnaannginnersoq. Misileraanermi siullermi ernumagilaartarpara uppiinnaqinammat uissanngulertaramimi. Kisianni immitsinnut ilikkariartornitsinni killissai ilisimanerulerpakka namminerlu piginnaasani ilisimanerulerpai assullu ineriartorfigalugit. Jeg lærte hendes grænser at kende, og hun lærte sig selv at kende noget bedre også, og har udviklet sig rigtig, rigtig meget faktisk. Timera, uku talerperlu saamerlu qaratsaniittut, ataqatigiinnissaa, suliarisarpaa soorlu sungiusartarpara, kiinara sungiusarlugu ila oqaatiginikuuara hallimi nukkassartarpugut, timera taava Mariamut, niaqoq imaluunniit assigiitsinniarsaralu. Aalassarissuseq. Ja, taamatut. Qallunaatoorlugu motorik. Ja, motorik. Taamaappoq. Altså, de øvelser, hun laver, tager jo udgangspunkt i musikleje og musikalitet i det hele taget. Så det er jo inden for vores regi. Altså, man kunne jo også måske lave et samarbejde med den fysioterapeut, som jeg har forstået, hun også går til genoptræning hos. Nipilersuutinut piginnaasaqarsinnaani tamaat isigalugu sungiusariaatsit ingerlatai nipilersuutinik pinnguarnermik aallaaveqarput, tamakkulu sammisarneri uagut ulluinnarni maani ingerlataraagut. Oqaatigisaatut fysioterapeutimi aamma sungiusartarpoq, immaqalu taanna suleqatigineqarsinnaavoq pitsaanerusumik ataqatigiissaarisinnaammat. Så man koordinerer det endnu bedre. Malinap anersaartornini aqulluarsinnaanerujumallugu Mariamiinnarmini sungiusartagaanut ilaavoq suporineq. Tag lige en pause. Ja. Men og da hun kom, kunne hun ikke få alle propellerne til at dreje rundt. Og det kan hun nu, så det er sådan en helt konkret måde at måle det på. Desuden har vi lavet noget video af, hvor lang tid hun kunne puste, blandt andet et cigaretpapir op på væggen. Og det kan man jo måle sekunder på, i forhold til, hvor længe hun kan holde den derpå. Desuden har jeg bemærket, at hun kan holde fokus på at lave de her øvelser, som er rigtig udfordrende for hendes hjerne i klart længere tid nu, end da hun kom. Hun bliver heller ikke så forpustet mere og må sætte sig ned hele tiden. Hendes udholdenhed er blevet meget bedre. Og desuden så siger hun jo selv, at hun kan gå meget længere, når hun går udenfor. Takkuteqqaarami supoortakkap Sarpii kaavitissinnaannginnamigit massakkulli kaavitissinnaavai. Tassalu iluaqutaaneranut tigussaasumik takussutissartaasa ilaat. Aamma videoliaralugit misilittarparput cigaretip pappialartaa iikkamiitillugu nakkartinnaveersaarlugu qanoq sivisutigisumik supoortarsinnaaneraa. Sekundilersortaratsigulu takusinnaavarput qanoq sivisutigisumik-ersinnaaneraa. Aamma takkuteqqaarneranut sanilliullugu maluginiarpara sungiusaatit taakku sivisunerujartortumik ingerlassinnaanngorai. Anertikkarnikinnerulerpoq anersaartorniarlunilu ingeqattaarunnaarnerulluni. Qasujaassusia pitsanngoriartorujussuuvoq, namminerlu oqarpoq silami pisukkaangami takinerusumik pisussinnaasalerluni. Pisukkaangama ataavartumik pisunnerusinnaavunga. Soorunami suli unittarpunga, kisianni taamaakkaluartoq uninnganini nukillaarniannga uninneq ajorpunga, kisianni qasuinnarlunga. Siullermik nukillaartutut ittarpunga unittariaqarlunga. Massakkut unittariaqarnini peqqutaasarpoq qasugama. Taava uninngalaarallit ingerlaqqittarpunga. Det, jeg kan se, det er, at hun synes, det er svært at lave de her øvelser. Og derfor var det sådan i starten, at når hun lavede sådan en øvelse, hvor hun var rigtig udfordret, så kunne hun kun lave den i meget kort tid, fordi det var så udfordrende for hende. Men det er lige præcis der, hvor jeg mener, at hun kan, altså, hun kan holde sin koncentration og sit fokus i længere tid. Takusinnaavara sungiusariaatsit taakku ajornakusoortikkai, taamaammallu aallaqqaammut ilungersornarigamigit sivikinnerusumik sungiusarniartarpai, pissutigalugu ilungersornarigamigit, kisianni isumaqarpunga tassanerpiaq pimoorussilluni tamaviaarnerugaangami sivisunerusumik qasujaallinerusartoq, sungiusariaatsit taakku oqinneruleriartortutut malugisaramigit. Fordi det er blevet lettere for hende at lave de her øvelser. Ja. Men jeg har haft en bog, hvor jeg prøver at synge med, ja, hvor jeg sidder ned og gør det. Ja. Og det synes jeg ikke var så smart. Der er oqalussinnaaneq. Taanna tassa imaattoq pigilerpara. Tassa iluaqutaasorujussuuvoq. Tappikaniittarninni taakku marluk ilinniartut peqatigalugit taakku taamatut sungiusarninni killiffigilernikoq, assut qujamasunnarpoq tamanna. Lad os prøve. Mariameereerami sapaatip akunneralu qaangiuttoq Malina serravimukaqqikkami erinarsorneq sammivaa. Christoffer Martinik erinarsorfigisarpara. Imaat anersaartarnermillu nipi qanoq atornissaa tassani taanna sungiusarneqartarpoq. Christoffer og jeg er i dialog omkring, hvad hun har lavet hos den ene og hos den anden. Christoffer uangalu oqaloqatigiittarpugut sungiusagai eqqartulaarlugit imaluunniit uanniikkaangami suut sammisimanerigut taamaalilluta suliagut ikorfartoqatigiissittarpagut. Så vi sådan ligesom prøver at understøtte det, hinanden laver. Erinarsorneq Malinap qangalili nuannarisarimavaa Serravimmiittarnerminilu peqqissutsiminut iluaqutigerusullugu. Siullermik ila ilinniartitsisuunikuugama ukiut 27, taava erinarsortitsisarpunga atuartut soorunami ukiut taamanna. Kisianni massakkut milikartoorneq kingorna erinarsorneq killeqartorujussuuvoq, nipera iluamik anninneq ajorakku aamma nipikitsuararsuaq qamaniinnerusarami. Maqaasisarakku erinarsorneq. Soorlu ernutakka erinarsoqatigalugit siullermik imaattarami erinarsoqatigalugit aallartikkaangama niippangertariaqarpunga anernera aqussinnaattutut innginnami. Imaluunniit nipera aqussinnaanikutut innginnami. Taava massakkut Serravimmiinnera kingorna ersarinnerusumik, nuannersumik aamma erinarsoqataasinnaalerlunga kisianni nipitorujussuunngikkaluarpoq suli, tassunga killinnikuunngilanga kisianni tassunga tungaanut ingerlavunga. Ja, lige præcis. Malinap Serravimmiittarnera ukiut atuarfiusut naammat aasalermallu unippoq. Malinatullu atugaqalersimasunik holdinik nutaanik pilersitsisoqassanersoq Serravimmiut nilersuiffigissavaat. Jeg synes, det har været rigtig, rigtig fint, og helt sikkert et forsøg værd. Men jeg synes også, at det virker, som om hun får rigtig meget ud af det. Altså, nu har Malina været forsøgskanin. Malina massakkut misileraataavoq. Isumaqarpunga misiliineq ajunngilluinnartoq, qularnaateqanngilluinnartumillu iluatinnartoq. Isumaqarpungalu Malinap pissarsiaqaatigilluarpasikkaa. Altså, vi har snakket om, at man kunne jo lave det til et hold til næste år, så der var andre, der kunne få glæde af det. Det er vi åbne over for. Eqqartorparpullu immaqa aappaagu eqimattanik pilersitsisoqarsinnaagaluartoq, allat aamma iluaqutiginiassammassuk tamanna ammaffigaarput. Pissanganaq alloriarnerit assigiinngitsut qanoq ingerlassanersoq. Hun har meldt klart ud, at hun gerne vil være en af vores elever igen til næste år. Malinap erseqqissumik oqaatigereerpaa aappaagu atuartuutitsinnut ilaaqqinniarluni, eqqarsarpungalu soorunami. Det tænker jeg da helt sikkert, hun skal være. Den der høje tone, ikke også? Malinallu qularinngilaat Serravimmi sungiusartarnini iluaqutigisarlugu. Qiimanerullungalu qasusarneq, allatut qasusarneq pivoq imaluunniit qanoq oqaatigissanerpara, iluaqutigisorujussuuara, taava malunnarpoq. Taava qanoq, nukkittunerusutut misigivunga. Jeg føler heller ikke, som om det skal sidde nu. Nej, det er godt. Jeg kan mærke, at jeg skal sidde. Qasujaannerulaartarlutillu. Suu, taama. Taava ullumikkut massakkut soorlu apersuininni oqalussinnaavunga ataasiinnarmik soorlu. Annerpaamik taamatut. Siullermik immaqa qasoreerlunga immaqa nipera qamunga pisimassagaluarpoq. Tassa alloriarsimavoq. Det føles bedre, når Ja, rigtig fint. Forestil dig, at man skal gå ned ad trapper. Ja, jeg skal.